Nay, qamkunapaq, llapallaykichispaq, kaypiña Chumbivilcas, ya. Sumaqta. Upallay, qankunaman llapaykichisman nuqa huk hatun napaykuyta apachimuykis tukuy sunquymanta. Nuqaq sutiymi Jorge Luis Llamoqa Wamani, qhipakaq sutiytaqmi Qurich'ayñacha. Nuqan willayamsaykichis papa allaymanta q'ipiyusqan nuqa willakuyta willayamsaykichis kay hinatan nin. Aymuray killa yaqaña tukuyshaqtinqa ñas papaqa ilinkuyta tukunña. Parapas manaña shayanñachu. Ch'akiytañas qallarin, qasaytañas qallarin. Chayta qhawarispas arariwaqa ayllu umalliqwan ayllu runatasa waqarichin. Chay huñunakuypis sumaq uyninpa aypanku. Kinsa p'unchawta arariwap wachu urqunanpaq churanku. Chay wachu urquna p'unchawqa llapan ayllu runasa puririn. Rawk'anantin, aqanta liqllantin, warmi qhari sapanka wasimanta arariwapas tayta paquntin chakraman chayaspaqa tayta paqus q'ipinta mast'arispa kuka ch'uswachanwan phukurin wichayman urayman nispa. Chaymantataqsi wakichin uñawira q'apichata kukaruru ñawichayuqwan. Chaymantataq chaytataqmi tiyachin kinsa k'intu patapi pukayuraq t'ikaq chawpinpi. Chaymantapas kaqllataq wakichin 12 mikhuna p'ukuta. Chay p'ukuqa sara suq'umantas. Chayta unkuñapi khipurispa sumaqta hampiyunku. Hampuy nispa. Chaykamaqa paquq paqinsi ña sansata hap'ichishanña. Chayman chay papaq p'ukuq wakichisqan hich'akunanpaq. Chaymantapas kaqllataqsi 12 mikhuna p'ukuta wakichin. Chay p'ukuqa sara suq'umantas. Chaymantapas chay paquq mikhuna p'uku wakichisqantas warmi qhariwan phukuyachin arariwawanpas kay hinata rimaspa. Hampuy sawasiray mama, kunanqa sumaqta yachaskiwaychis kay 12 mikhuna haywarichimusqayta nispa. Chaymantapas qatay qhachunwan warmi qhariwan khuyaqkunanpas kaqllata rimaspa samaykachillantaq. Chay patamanqa tayta paqus qhunqur chakinmanta wachuman asuykun. Chay 12 mikhuna p'uku wakichisqanta Pachamamamanta mañarikuspa apukunamanta, apu shuncha, apu ushk'achani, apu ayapata pukara. Ama hina kaychischu kay 12 mikhuna p'uku haywarimusqayta chaskiwaychis nispa sansaman hich'ayun. Chaymantapas chay uwira uña q'apisqantapas kaqllataqsi churan. Chay chakraq chawpinpi sumaqta p'ampayun inti lluqsimuy qhawantinta. Chaymantapas chayraqsi wachu urquytaqa qallarinku. Ch'ulla wachullatan sapanka chakramanta urqunku. Chay kinsantin p'unchaw wachu urquna tukusqanmanñas ayllu runaqa papa allaytaqa qallarin. Kay hinatas ayllu runaqa papataqa allan. Huk p'unchaw ñawpaqtaraqsi tayta paquman puririn Pachamamaman haywarichinanpaq. Kaqllataqsi willarikamun qatayninkunaman, qhachunninkunaman ima. Kaqllataq ayllu masinkunamanpas kay hinata rimaspa. Ama hina kaychischu, paqarin p'unchawpaqmi nuqa wakichikushani papa allaypaq, chaypaqmi sumaqta ayniyukushaykisi, nispa. Pacha illarimuynintaqa rankhi rankhillataraqsi warmiqa puñunamanta sayarispa wayk'un. Qharitaqsi tayta paquman puririn wasinman pusarimun. Pachamama apukunaq mikhunanta wakichinku. Chaypipas chakrakuqpa wasinpipas t'inkarikullanqutaqsi apukuna ama hina kaychischu, llapan runata chakrayman churayamuway nispa. Chayraqsi qatayqa papataqa allayta qallarin. Ichaqa qhachuntaqsi sumaqta mink'arikun, ama hina kaychischu, qankunapas allayapuwaychis kay sawasiray mamata nispa. Chayraqsi khuyaqkunaqa papata allayta qallarin. Ichaqa kusisqan papataqa allanku. Liqi papata tarispaqa Qhachunsi chaypitaqmi ch'aqinakuyta qallarinku. Chaypa sutinmi aqha ukyachinakuy. Chaymantapas aqantaman hunt'ashaqtin hinaqa samarikunku. Qatayqa rawk'anata sumaqta huñuyta qallarimun. Chaypi sumaq muyuchapi t'asuyuspa chay chay chawpinman qhachunqa sumaqta mikhurita mast'arin. Imaniraqllatapas khamuyapuwaychis nispa. Qhari chakrakuqtaq ichaqa kukach'uspanchanwan sumaqta yupaychakushan. Chaymantapas qhatu muyumuqpas chakra chakrantañas purimun, kachikuna p'ukukuna apayusqa. Chaywanpas chhalaynakullankutaqsi. Chaymantapas kaqllataqsi qallarinku papa allayta. Ichaqa kusisqa papataqa allanku, sawkata rimaspa, pukllarispa ima. Chayaruqtinqa sumaqta kaq qatayqa rawk'anata huñuyta qallarimun. Chaypipas sumaq muyuchapi asuyuspa wathiñata mikhunku, uchukutayuqta, aycha t'impuyuqta ima. Chayta tukuyuspaqa kaqllataq qallarinku papa allayta. Wawakunapas manan yanqachu papa allaypiqa, wisch'usqa papachakunatan pallapanku, qhatu muyumuqtin chhalarinakunanku. Huk aqanta allaspaqa papawanllata akllayta qallarinku. Chay papawanllataqa manan llapanpunichu apakunman, kuraq runa raymi raymi pasaqkunalla chaytaqa awa. Huk illphay hunk'uchata rakirimun, wa chinkana nispa. Chaywanmi papa allay tukun. Chayllatan nuqa ñawspallay. Sumaqlla, sumaqlla.